English words for programmers. プログラマー向け英単語。問題点。issue issue issue 項目。item item item ラベルを貼る。label label label 最近の。latest latest latest レイヤー、そう。layer layer layer Vet, English, just ins and outs.